Wat is dat denn nu wedder? Stroom weg, verdammt noch mal! Geiht net woll bold wedder alle Maschinen in de Gang. Greten! Greten! Wat is? Wat is, wat is? Mien Placken gaht vör de Hunnen un du fraagst, wat is? De Waschmaschien löppt ja! Ja, de Waschmaschien, de Geschirrspölmaschien, dat Radio, de Staubsauger, is allens in de Gang. Un mien Placken, de... Wat scheert mi dat? Pass op, du! De Hauptsicherung heff ik hier in'n Griff. Un wenn ik will, hangst du an Haken. Lettst du mi nich mien Musik hören, dreih ik di den Stroom af. De Musik speelt hier in'n Keller un nich baven in dien Kökenquark. Aver noog! Nu is noog! Wo kumm ik egens dorto, mi all dien Frechheiten gefallen to laten? Dat is aver nich. Hoffmann! Hoffmann! Ja? Höörst du mi? Höör mi to! Ik mutt eerst mal de Musik afstellen. Ja? Wat gifft? Dat regent! Na un? De Goorn kann nödig wat hebben. Dorüm mutt ik de Musik afstellen? Hest du mi dat morgen den Dag nich jüst so goot vertellen kunnt? Nee, wenn sik dat en beten goot inregent, denn köönt wi morgen planten. Wi? Du! Wat büst du blots för... Ik will mien Roh hebben! Nee, du hest keen Leev för nix. Lett sik ok woll ahn Leev togang kamen. Blots dien Musik, dien Wagner hest du in'n Kopp. Un all de annern Kroonstücken von de Tieden, as se domals weren un hüüt nich mehr sünd. Aver du büst nich mehr, wat du mal weerst. Ja, dat gellt ok för di. Ik hool allens in Gang. Ik maak dat Huus kloor. Morass in'n Goorn. Morgen sett ik de Fröhkantüffeln an. Kööp! Denn bruukst nich planten. Ha, mit dien lütt Pension? Ah, wat, du büst ok ja nich tofreden, wenn du nich in'n Goorn wöhlen kannst, wenn du nix to klagen un to schimpen hest. Du schasst ropkamen. Gah in'n Goorn. Laat di den Wind üm de Nees weihen. Dat heff ik al pröövt, dor harr ik di noch nich in'n Reken. Man nu bün ik nix mehr as en Kröpel. Ha, bill di nix in. Wat seggst du? Du büst nich krank. Du wullt krank ween, aver du büst dat nich. Glieks slaa ik dat Brett gegen den Luftröhr un denn kannst du jaulen so veel as du wullt. Ik höör nix. Musik will ik hebben. Mien Musik. So grüß ich die Burg, sicher vor Bang und Grauen. Dat hier, dat hier is mien Goorn. Ut Streicher, Posaunen un Hörner flammt dat op. In Swatt, Witt, Root, dat is de Couleur. Musik. Gewaltig un trurig. Ja. Kann ok nich anners. Wat echt un wohr is, trurig ok. Gifft dat verrückte Wohrheiten? Is dat to'n Lachen, wenn di een de Wohrheit seggt? Lögen. Lögen sünd mehrstendeels ganz passabel vergnööglich. Un is dat mal nich uttoholen, denn mutt Lögen her. Lögen fien, Lögen groff. Ik heff di leev. Ahn di kann ik nich mehr leven. Un dat geiht doch blots üm wat Warms in't Bett. So warm an warm. Fremde Huut an dien. De Levenslust de Titt geven. Dor, dat is de blanke Wohrheit, Hoffmann. Nich slecht, nich schöön, is Wohrheit. Lögen böört di to Hööcht un smitt di ok hendaal. Wohrheit hett ehr egen Recht un ehr egen Gerechtigkeit. Jawoll. Diese Tat bestätigt werden. Fast schäme ich mich. beter. Ogenblick, ik mutt de Musik afstellen. Ja, wat is denn? Kumm rut. Avendbroot. Büst du mall? Heff di wat Feins vörtosetten. Schaschliken, du. Bliev mi von't Lief dormit. Du weetst dat. Ik kaam nich na baven. Hier ünnen sitt ik un hier kriggt mi keen een wedder rut. Hoffmann! Höörst du? Musik höör ik! Musik un anners nix! Mi schasst du tohören un nich dien wagnersche Schmatzkemann! Kumm rut ut dien Kellerlock! Ik kann nich! Du wullt nich! Oh Gott, ik will nich! Hoffmann, ik glööv, all de Johren hett di de Angst in de Kniep hatt. Angst? Ik? Büst du nich klook? Über meinem Bett hängt das silberne Verwundetenabzeichen, das EK2, das EK1, das silberne Sturmabzeichen. Das Weiß im Auge des Feindes sehen. Hest du dor al mal wat von höört? Un meist harr ik dat Deutsche Kreuz in Gold kregen. Mann, dat is nu bold 40 Johr her, wat wesen is. Un Herrgott nie nich wedderkümmt. Wo wullt du weten, dat de Tieden nich wedderkaamt, dat Düütschland nich opwaken deit? Deutschland, erwache! Is opwaakt! Mann, du slöppst un dröömst noch jümmer. Ik heff di al faken seggt, hier ünnen leev ik un bliev ik. Un ik kaam nich na baven, bet mal de Barbarossa sik den Boort von den marmornen Disch afsnitt un di ut sien Kyffhäuser toropen deit: Opwaken, Leo Hoffmann, opwaken! Wi hebbt dat to lang dröömt. Leo Hoffmann, dor wohr di för, de is waak, de weet, wo 't langs geiht, dat he nich to Blocks kümmt. Du mit dien modderige Kellerwohrheit! Is en Schann weert, dat du nich rutkamen deist un mi ok nich in mien Keller rinlöttst. Nee. Ik will aver! Nee, segg ik! Ik hau de Dören dutt! Ik will rin! Is fast un afslaten, dor Parlamanto! Opmaken, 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 opmaken! Ik will mi wohren. Hoffmann, nu wees doch nich so unvernünftig. Ik will doch blots na'n Rechten kieken. Dat hett mi jüst noch fehlt. Ik bün dien Fro. Ik will keen Minschen sehn. Dat is mien Huus. Vergeet dat nich. Ik heff de Nees vull von de Minschen un de Saken von baven un buten. Man blots dien Grammophon un dien Wagner, den sien Musik. Is dat de grote Wohrheit? Ik will dien grote Wohrheit nich. Ik will in mien Keller! Hest jümmer noch nich kapeert? Hier in düt Huus, in düssen Keller, heff ik mi trüchtrocken. Hier heff ik mi sülvst to Asyl verhölpen. Düsse Eer, düsse 60 Quadratmeter sünd mien egen. Opmaken! Oder ik laat de Döör opbreken! Ik roop de Polizei! Denn gifft dat en Unglück. Dat swöör ik di to. Hoffmann, kumm to di! Du weetst ja nich mehr, wat baven un buten is. Ik heff seggt, dor will ik nix mehr mit to doon hebben. Ja, dat is keen Smuus un Tralala, yes, my darling, it is very schön. Nee, hart un böös, week un warm un jümmer vull Truer. Tja, Queten Hoffmann, dat is nix för di. Un wat in dien lütten Kopp vörstellig is, dor heff ik nix mit to kriegen. Hoffmann! Hoffmann! Wi kaamt to Blocks, wenn du di nich bold besinnen deist! Worüm anterst du nich? Warrt al noch leger mit di! Nich de Polizei? Ha, de Dokter mutt kamen! De Dokter! Wer meines Speeres Spitze fürchtet, durchschreitet das Feuer nie. Un kaam ik nich in mien Keller un kann ik nich dien Musikkraams dor ünnen kort un kleen slaan, denn so, denn so. Bis an't Enn. Denn nagel ik de Kellerdöör to un en Riegel slaan vör den Spöök dor ünnen. Denn tüht dat keen Minsch mehr ut, nee. Wullt mi utsparren? Utsparrt hest du di sülvst. Ik sparr di in, bet dat du wedder to Verstand kamen büst. Oh, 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 Loge, hör! Lausche hierher! Schasst in dien Kellerlock verrecken! Düsse Wiever hebbt den Kopp mit en beten Verstand un is nich mehr binnen as Huusschüern. Stoffwischen blitzblank, dat is ehr Kennkoort. In Goorn mal lachen, bi de Navers över'n Tuun kieken. Greten, Greten Hoffmann weer groot un staatsch. Nu is se krumm un lahm. Gottes Evenbild. Wo is dat allens bleven? Nix mehr. Blots koppluftig un baldriansüchtig. De Anblick pietscht mi den schöönsten Droom ut de Seel. Brennen mutt dat, mutt allens brennen, denn hett dat Junge Platz, Luft un Sünn. Wollt ihr den totalen Krieg? Musik, de is mi bleven. Starke Scheiter schichtet mir Dood. Ach nee, starven is nich slimm. Man leven, dat is gefährlich. Dor musst du to'n Ogenblick wief wesen, anners warrst du ünnerplöögt un böögt transcheert. Harr ja Börgermeister weern kunnt na'n Krieg, wenn ik blots wullt harr. Kiek di in'n Spegel an, Hoffmann. Leo Hoffmann, pass op. Ogendiagnose. Nu weer ik di in de Ogen kieken. Dag, Hoffmann. Na, wo hebbt wi dat? Kiek mi an, liek in de Ogen. Oh, Keerl, wo sühst du ut? Sünd dat dien Ogen un all de Krings dorünner? Düsse Fullen von baven un daal in den Mund? Un wat weer dat mal för 'n Gesicht? Hoffmann, wat is nu mit de Würde des Alters, hä? Mag gor nich mehr henkieken! Hoffmann! Kerl, wie stehen Sie denn da? Sie machen wohl nicht mehr mit, was? Sind Sie nur hergekommen, um Leute zu ärgern? Wat weren dat för Tieden? Un Minschen nich to vergeten. Erziehen heißt vorleben, Hoffmann. Vorleben! Nee, Hoffmann. Wat weerst du för 'n Keerl? De Uniform sitt di as en tweete Huut. Ja. Kerls, hebt die Schnörkel hoch, Kinn an die Wände und die Hände bis zum Kopfschloss. Eins, zwei, eins, zwei, jawohl. Und nun Seitenrichtung, Tuchfühlung, Vordermann, los, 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 los. Was der Soldat nicht übt, kann er nicht. Hoffmann, dummes Huhn, nimm den Bock zurück. Du bist Soldat des Führers und nicht der Gastwirt auf der Reeperbahn. Ja, ja. Dat leckt de Katt di nich wedder af, Hoffmann. Ja, geev dat to. Dat geiht pielop Starven los. Un Majestät des Todes un Fründ Hein. Allens dumm Tüüg. Von een Dag op den annern gammelst du op de Dood to. Un dat is de Wohrheit. Wat is dat ok mit eenmal still. Musenstill. Jüst weer ik in düsse Welt alleen. Ganz alleen. Is doch wunnerbor, mit sik sülvst in Naverschaft leven. Mit sik un de olen Tieden. Ja, De Buddel is al leddig. Dat Beer is all. Gott, nee, so veel heff ik doch noch gor nich drunken. Ja, Beer un Sluck mutt ik hebben. Dat nützt nu nix. Mutt se mi mitbringen. Nee, so wat, dat se dor nich von sülvst dreiht. Allens mutt ik ehr seggen. Schiet, denn klopp ik nu mal. Greten! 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 Ah, is woll in Goorn. En leven langen Dag pett se mi över Fööt un nu will ik mal wat un nix is. Hoffmann! Du schasst mi foorts. Bliev still! Nu heff ik wat to seggen. Greten, mien Beer will ik. Dat is mien Huus. Un ik will in den Keller. Maak de Döör op un kumm rut. Anners will ik di wiesen, wat du... Hool Muul! Is dat nu to glöven? Wo geiht se mit mi üm? Wer bün ik denn? Ik sitt hier un sluuk dröög. Un Lanz, en Malteser, en Pilsner. Mi schüümt dat Muul. Kameraden, den eersten Sluck auf den heißgeliebten Führer. Hoffmann sitt in'n Keller un hett Döst. Un all dien Kameraden, Hoffmann, över un ünner de Eer, de lacht di wat ut. Kameraden, es steht auf des Messers Schneide. Verdammi, nix to drinken. Ordonnanz, mein Gedeck! Mein Gedeck, Ordonnanz! Beer mutt ik hebben! Ik bün hier al bannig an Dösten. Der Nachschub muss rein! Na, denn nich. Dat Aas behanneln mi as den letzten Dreck. In de Ridderkriegsträger heff ik seten, als Gast des Führers in Bayreuth, du ole Zeppe! Götterdämmerung! Götterdämmerung! Weetst du, wat dat heten deit? Götterdämmerung! Brennen schall dat! De ganze Globus schall brennen! Ja, ja. Mien Globus. Mien Globus. Her dormit. Laat sehn. Hier Düütschland. Een Duumbreed. Nu geiht los, Kameraden. Polen, Holland, Belgien, Frankreich, Norwegen, Russland, Griechenland, Jugoslawien, Afrika, Italien. Ha, dor reckt keen Hand mehr över. Dor mööt, laat sehn, dree, nee, veer Hannen her, üm dat to faten. Jawoll, Greten. Ik heff ünner Ridderkrüüzträger seten. Damals in Bayreuth. Dor kaam ik nu mien Leevdag nich wedder hen. He schull mi ok inladen. Ja, Hoffmann. Dat geiht bargdaal. Keller. Kröpel. Keller, Kröpel. dorbi. Weetst noch? Damals. Berlin. Berlin! Sieg heil! Sieg heil! Wir sind die Kämpfer der NSDAP, treu deutsch im Herzen, im Kampfe fest und zäh, dem Hakenkreuze ergeben sind wir. Heil unserm Führer, heil Hitler! Parade! Nüms mit de Been bi'n Parademarsch as du. Un denn de Jaagsche. Gewehrlage, Seitenlage, Vordermann, Tuchfühlung! Een Phalanx keem dorher. Achtung, au rechts! Degen rus, Kolben ran! Een Phalanx keem dorher. Leuchtenden Auges und in ausgezeichneter Disziplin ziehen unsere Soldaten an ihrem obersten Befehlshaber vorüber. Un denn stunn he dor, meißelt as en Statue ut Marmor. Marmor! Seit 5:45 Uhr wird jetzt zurückgeschossen. Stunn dor un keek mien Ogen in sien. Een Ogenblick as en Ewigkeit. Un nu sitt de Ewigkeit in'n Kellerlock. Un dat is op den Globus nich to finnen. Wat is vun de veer Handbreet över den Globus nableven? En Versteek. En Kellerlock to'n Versteken för de olen Tieden. Verdammi, wat maakst du an de Döör? Greten, wat schall dat? Höör op! Laat dat na, ik will in Roh mien Musik hören! Du kriggst dien Roh, Hoffmann! Un dien Wagner schall se ok kriegen! Still schall dat warrn! In Huus un Keller! Vör allem still! Verdammi, wullt du Arger hebben mit mi? Freden, Hoffmann! Roh un Freden! Denn laat mi hier nich düsten un haal mien Beer! Freden, heff ik seggt! Un of du schreen deist oder de Wind dörch den Kamin weiht, dat is mi denn doot! Du, dat gefallt mi nich! Wat hest du vör? Wat seggst du? Den Riegel. Se hett en Riegel vörslaan. Nu nagelt se de Döör ok noch to. Greten! Greten, wullt du mi insluten? Segg doch wat! Greten! Du schallst de Döör opsluten! Ik will hier rut! Hest nich höört? Ik will rut! Greten! Rut! Kameraden! Wi sünd anscheden, wi sünd in de Schiet! Eingeschlossen! Der Feind ist überall! Geradeaus, 45! Feindliches MG-Nest! Granatwerfer-Einsatz! hier.